arkadaşlar, gyro sensör videomuzdasınız. Şimdi gyro sensör hakkında konuşacağız. Nedir bu gyro sensör? Gyro sensör aslında açı sensörüdür. Yani robotumuzun ne kadar döndüğünü ölçer veya ne kadar hızlı döndüğünü ölçer. Şimdi bunlara bir bakalım. Eğer arkadaşlarsanız bu eksi değer olarak kabul edilir. Ne demek istiyorum? Önce sağdan başlayalım sizlerle isterseniz. Sağa şu kadar döndüğümü düşünelim. Bu 90 derecedir arkadaşlar. Çeyrek tur. Yarım tur dönecek olursam bu da 180 derecedir. Eğer biraz daha dönersem 270 derece dönmüş olurum ve tam bir tur 360 derece anlamına gelir. Bizim sensörümüz bunu ölçüyor olacak. Hani eğer robotumuz şu kadar döndüyse ve sağa doğru bu kadar döndüyse robotumuz bize sen 90 derece sağa döndün diyecek. Sağa döndün demeyecek, 90 derece döndün diyecek. Peki sola 90 derece döndüğümüzde ne diyecek? Sen eksi 90 derece dönmüş bulunmaktasın diyecek. Sola doğru 180 derece döndüğümüz zaman eksi 180 değerini alacağız robottan. Eksi 270 ve eksi 360 değerlerini alacağız robotumuzdan. Bu şekilde ölçüyor aslında gyro sensör ve bu şekilde değer alıyoruz biz ondan. Ayrıca dönme hızımızı da ölçebiliyoruz. Dönme hızı aslında çok fazla kullanılan bir şey değil, bir ayar değil. Ben çok az gördüm gerçekten insanların kullandığını. Ama yine de kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Bu da adı üzerinde ne kadar hızlı bir şekilde döndüğümüzü ölçüyor. Böyle mi döndük yoksa böyle mi döndük? Buna bakıyor. Şimdi şunun hakkında konuşalım. Calibrate'i daha önce söylemiştim size böyle bir ayar olduğunu. Biraz daha detaylandıralım isterseniz. Burada gyro'da da var ve bunu ne zaman kullanmalısınız aslında? Daha çok robotunuzu ilk açtığınız zaman kullanmalısınız. Veya herhangi bir durum gerçekleştirdiğinde mesela ek olarak uzaklık sensörünü eklediyseniz yani aslında gyro sensörün ayarını değiştirebilecek herhangi bir durumda kalibrate yapmanız güzel olabilir. Kalibrate'ten kastım zaten biliyorsunuz temel olan ayarlarını yapmak. Maksimum değerini, minimum değerlerini bunları belirlemek. Resetimiz var bir de. Reset aslında gyro sensörde şöyle çalışıyor. Sıfır yönünün neresi olduğunu belirtiyorsunuz. Ben mesela biraz önce burayı sıfır olarak baz aldım. Burayı temel yönün baz aldım. Eğer buradan bu tarafa 90 derece dönersem sensörden de 90 değerini alacağımı söyledim sizlere. Ama eğer sıfır noktasını burası belirleseydim, buraya dönseydim yine 90 derece alacaktım. Yani umarım anlatabilmişimdir ne demek istediğimi. Bir daha anlatıyorum. Eğer ben sıfır noktasını burası olarak belirlemişsem ve bu yöne dönersem eğer sensör bana 180 derece çıktısını verecektir. Ama sıfır noktamı burası belirledip öyle dönmüşsem eğer bu yöne o zaman da 90 derece çıktısını alacağım. Şimdi arkadaşlar bunlar tabii ki measure ile ilgili olan kısımlarımızda measure ölçmek demek. Ve biz de biraz önce açıyı ve hızı nasıl ölçtüğümüzden bahsettik. Sensörün bunu nasıl yaptığından bahsettik. Bir de compare'e gelelim. Compare bildiğimiz gibi bizim aslında sürekli belli istediğimiz değeri elde edip elde etmediğimize bakıyor ve bize bu bilgiyi veriyor. Eğer biz mesela 90 derece döndüm mü? 90 dereceden fazla döndüm mü? 90 dereceden az döndüm mü? 270 derece kadar dönebildim mi? 270 dereceden fazla mı döndüm gibi bir sürü soru sorabiliyorsunuz aslında robotunuza. Ki bunların hepsi aslında küçüktür, büyüktür, eşittir, küçüktür, eşittir, büyüktür, eşittirle sağlanıyor ve onları değiştirerek bunların ayarlarını yapabiliyorsunuz. Gyro sensör eğer 90 dereceden büyük bir değer aldıysa demek için büyüktür 90 demeniz gerekiyor. 90'a eşit veya 90'dan büyük bir derece mi aldı diye sormak için de büyüktür eşittir işaretini kullanmanız gerekiyor gibi. Umarım anlamışsınızdır. Bu şekilde de compare yapıyoruz aslında ki tüm sensörlerimizin mantığı bu şekilde olacak. O zaman bir sonraki videomuza geçin arkadaşlar.